Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratina bil Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabihi wa dzurriyyatihi wa jami'il muslimin wal ulama'il alimin wa khulafa'ish Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah walhamdulillah wala haula wala quwwata illa billah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Nglajengaken bab al-hadis, ya, hadis yang keempat. Bismillahirrahmanirrahim. An Ibrahim bin Alqamah. Iku den riwayatake saking Ibrahim bin Alqamah. An Abdillah saking Abdillah bin Mas'ud. Saking Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhum. Qala dawuh sapa Ibnu Mas'ud. Qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man ta'allama baban minal ilmi. Man utawi sapa wonge ta'allama lamun iku ngaji sapa man baban ing sak bab minal ilmi kang tetep saking ilmu. Yang tafi'u halih ngalap manfaat sapa man bihi kelawan baban minal ilmi. Fi akhiratihi ing dalem urusan akhirate man wa dunyahu lan urusan dunyane man. A'tahu mongko maringi ing man sapa Allahu Allah khairan ing kebagusan lahu kedue man min umrid dunya saking urusan saking umure dunya sab'ata alafin ing dalem 7.000 apane sanatin taune. Syamina hariha poso rinone 7.000 wa qiyami lan jungkung lailaha bengine 7.000 maqbulan halih den trima ghairu mardudin ora den tolak. Nah, ini dawuhnya Kanjeng Nabi bahwasanya dari Ibrahim, dari Alqamah, dari Abdullah bin Mas'ud, ya, bahwasanya Nabi bersabda, man ta'allama baban minal ilmi yumtafa'u bihi fi akhiratihi wa dunyahu ila akhirih. Jadi barang siapa yang mempelajari satu bagian dari ilmu yang akan berguna untuk akhirat dan dunianya, maka Allah akan memberikan kebaikan dari orang-orang yang mendiami dunia selama 7.000 tahun. Nah, jadi orang yang mempelajari satu ilmu yang nantinya ilmu itu akan berguna untuk akhirat dan dunianya, jadi ini pahalanya sangat luar biasa. Jadi Allah itu akan memberikan pahala yang sama atau memberikan kebaikan, ya, seolah-olah kebaikan orang-orang yang mendiami dunia selama 7.000 tahun. Nah, ini syamu nahariha wa qiyamu layaliha maqbulan ghairu mardudin. Nah, ini dawuhnya Kanjeng Nabi yang berikutnya. Puasa pada siang hari, ya, puasanya pada siang hari dan sholatnya di saat malam itu pasti diterima dan tidak akan ditolak oleh
Allah. Nah, itu termasuk ya fadilahnya orang yang mempelajari ilmu yang nantinya ilmu itu akan berguna untuk akhirat dan dunianya. Ini fadilahnya memang kalau sesuatu amalan, suatu ibadah ya, kalau didasari dengan ilmu dan tanpa ilmu maka hasilnya juga akan berbeda. An Ibrahim dan riwayatake saking Ibrahim bin Alqamah an Abdillahi saking Abdillah radhiyallahu anhum qala dawuh sapa Abdillah qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qiraatul Qur'ani utawi maca Qur'an iku a'malu pira-pira amal al makfiyina iku a'malul makfiyina pira-pira amale wong kang den paringi cukup wassolatu lan utawi salat iku a'malul ajizi pira-pira amale wong kang ringkih wasaumu tai poso iku a'malul fuqara'i pira-pira amale wong kang fakir watasbihu lan utawi tasbih iku amalun nisa'i pira-pira amale wong wadon wasadaqatu utawi sedekah iku amalul asqiya'i ngamale pira-pira wong kang lomo watafakkuru utawi tafakkur iku amalud du'afa'i pira-pira amale wong kang apes. Jadi diriwayatkan dari Ibrahim bin Alqamah dari Abdillah bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda qiraatul Qur'an a'malul makfiyina. Jadi amalan membaca Al-Qur'an itu adalah amalannya orang-orang yang cukup. Wassolatu a'malul a'ajizi, sedangkan salat itu amalnya orang-orang yang ringkih. Ya, ringkih di apes. Wasaumu ya, puasa itu termasuk amalannya orang-orang fakir. Wa tasbihu a'malun nisa'i, dan tasbih itu termasuk amalnya orang-orang perempuan. Wa shadaqatu a'malul askhiyai, dan sedekah itu termasuk amalnya orang-orang yang dermawan. Wa tafakkuru a'malud du'afai, dan berpikir itu adalah amalannya orang-orang yang lemah. Ya. Ala adullukum, ala ana ta ora kepengin adullukum nuduhake ingsun ing sira kabeh. Alal a'mali ing atase pira-pira alal a'malil abtali, ing atase pira-pira amale wong kang kendel. Kila den aturake, ya Rasulullah hiduh Rasulullah, wa malan iku punapa. Niki Kanjeng Nabi dawuh, apakah kalian mau aku tunjukkan amalannya orang-orang yang pemberani? Kila ya Rasulullah, wa malan iku punapa a'malu utawi amalul abatoli, utawi amal-amale tiyang ingkang kendel. Kala dawuh sapa Rasulullah, thalabul ilmu yaiku golek ilmu. Nah, jadi yang disebutkan oleh Rasulullah termasuk amalannya orang-orang yang pemberani itu adalah para pencari ilmu. Karena saking pentingnya ilmu. Fa innahu krana stuhune ilmu iku nurul mukmini, nure wong mukmin, cahayane wong mukmin fit dunya ing dalem dunya wal akhirati lan akhirat. Karena ilmu adalah cahayanya orang-orang yang beriman di dalam dunia dan akhirat. Al ilmu nurun. Wa qala lan dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana utawi ingsun iku Madinatul ilmi kutone ilmu.
Wa aliyu utawi Ali iku babuha lawange kutha. Nah, jadi Kanjeng Nabi dawuh ana madinatul ilmi wa aliyu babuha. Jadi Kanjeng Nabi itu adalah kotanya ilmu dan Sayyidina Ali itu adalah pintunya kota tadi. Nah, falam masami'a mongko nalikane ngrungu sapa falam masami'a mongko nalikane ngrungu sapa al khawariju wong khawarij hadal hadis ing iki hadis hasadu mongko padha drengki sapa khawarij alian ing Sayyidina Ali wajtama alan kumpul sapa asyratu nafarin 10 pepantan min kubarihim kang tetep saking wong kang gedhe-gedhene nafar qalu padha ngucap sapa asyrah inna stune kita iku nas'alu bakal takon kita minhu saking Ali mas'alatan ing masalah wahidatan kang siji. Nah, jadi kaum Khawarij ya mendengar hadisnya dari Rasulullah tadi yang mengatakan bahwa Rasulullah itu adalah pintunya adalah kotanya ilmu ya gudangnya ilmu dan Ali itu adalah pintunya. Ya, jadi kalau mau memasuki gudang ilmu, kalau memasuki kotanya ilmu maka harus melewati dulu pintunya yaitu Ali. Ya, jadi sebelum datang ke Rasulullah itu harus melalui Sayyidina Ali dulu. Nah, mendengar itu akhirnya kaum Khawarij itu di dalam hatinya itu drengki, ya, bermaksud ingin menguji apakah benar apa yang dikatakan oleh Rasulullah tadi bahwasanya Ali itu adalah pintunya ilmu. Jadi mau mengetes ya. Jadi ada 10 kaum ya dari pembesar-pembesarnya Khawarij tadi itu ingin bermaksud mengetes Sayyidina Ali dengan menanyakan satu masalah tapi nanti berharap dengan jawaban yang berbeda. Ini mas'alatan wahidatan. Wa narolan bakal weruh kita kaifa halih kepriye yujibu jawabe Ali lana maring kita. Nah, jadi Khawarij tadi itu ingin mengetes. Saya ingin tahu kira-kira apa nanti jawabannya Sayyidina Ali. Ketika kita ini bersepuluh ini nanti menanyakan satu pertanyaan tapi dengan jawaban yang berbeda. Jadi ditanyakan satu pertanyaan tapi mereka menghendaki jawaban yang berbeda. Kira-kira nanti Sayyidina Ali itu bisa apa tidak gitu. Nah, kaum Khawarij ini bermaksud untuk mengetes seperti itu. Falau ajaba mongko lamun jawab sapa Ali kula wahidin ing saben-saben siji minna kang tetep saking kita jawaban kelawan jawaban akhara kang weneh. Nah, jadi mereka menghendaki jawaban yang berbeda-beda. Na'lamu mongko weruh kita annahu ing setuhne Ali iku alimun wong kang alim. Kama kaya barang kala kang dawuh ing ma sapa an-nabi sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi aku pengen tahu ya seperti apa yang dikatakan oleh Kanjeng Nabi. Saya mau membuktikan itu kata kaum Khawarij. Faja'a mongko teka sapa wahidun siji wong minhum kang tetep saking 10 wa qala lan ngucap sapa wahid ya Ali yuhe Ali al ilmu ana ta utawi ilmu iku afdhalu luweh utama al malu utawa arta utawa bondo. Nah, jadi orang pertama bertanya kepada Sayyidina Ali. Pertanyaannya yaitu, ya Ali, lebih utama mana antara ilmu dan harta? Nah, jadi nanti pertanyaannya itu dari orang pertama sampai 10 pertanyaan ini sama. Tapi nanti dijawab berbeda-beda oleh Sayyidina
Ali, ya, untuk mengetes bahwasanya Ali itu adalah orang yang alim. Ya Aliyu al-ilmu afdalu amil mal. Wahai Ali, lebih utama ilmu atau harta? Fa'ajaba mongko jawab sapa Ali wa Sayyidina Ali, faqala mongko dawuh sapa Sayyidina Ali, al ilmu tawi ilmu iku afdalu luweh utama minal mali ketimbang saking harta. Jadi dijawab oleh Sayyidina Ali, lebih utama ilmu daripada harta. Faqala mongko ngucap sapa Wahid, bi ayyi dalilin kelawan endi dalil. Nah, nyapo kok sampean ngomong ngono? Ya, kenapa kok lebih utama ilmu daripada harta? Apa alasannya? Ya. Qala dawuh sapa Sayyidina Ali, al ilmu tawi ilmu iku mirasul anbiya'i warisane para nabi, wal malu utawi bondo iku mirasul qaruna warisane Qarun. Nah, dijawab oleh Sayyidina Ali alasannya yang pertama. Jadi lebih utama ilmu daripada harta. Kenapa alasannya? Karena ilmu itu adalah warisannya para nabi, sedangkan harta itu adalah warisannya Qarun. Nah, yang pertama dijawab demikian oleh Sayyidina Ali. Wasyaddalan syaddad. Nah, juga warisannya syaddad. Wa fir'auna lan Fir'aun. Wa ghairihim lan liyane Qarun, Syaddad, wa Fir'aun. Ya, jadi kalau ilmu itu adalah warisannya para nabi, sedangkan harta itu adalah warisannya Qarun, Syaddad, Fir'aun dan lain-lain. Nah, fadzaba mongko lunga sapa Wahid. Nah, kemudian orang yang pertama tadi pergi. Bihadza jawabi kelawan gawa iki jawaban. Faja'a mongko teka sapa al-akhir wong kang weneh. Ya, datang orang yang kedua. Fasa'ala mongko takon sapa akhir. Kama kaya barang sa'ala kang den takokake al-awalu. Sa'ala kang den takokake ing ma al-awalu, sapa al-awalu wong kang dhisik. Ya, jadi pertanyaannya sama. Lebih utama ilmu atau harta? Ya. Fa'ajaba mongko jawab sapa Ali Sayyidina Ali radhiyallahu anhu wa qala lan dawuh sapa Sayyidina Ali, al ilmu tawi ilmu iku afdhalul wa utama minal mali ketimbang saking bondo. Nah, jadi dijawab sama, lebih utama ilmu daripada harta. Faqala mongko ngucap sapa akhir, bi ayyi dalilin kelawan didalil. Ya, alasane nopo? Ya, alasannya apa kok lebih utama ilmu daripada harta? Faqala mongko dawuh sapa Sayyidina Ali, al ilmu tawi ilmu iku yahrusuka ngreksa ing sira, wal malu utawi bondo iku tahrusuhu ngreksa sira ing bondo. Nah, jadi alasannya yang kedua, jawabannya dari Sayyidina Ali bahwasanya lebih utama ilmu daripada harta. Nah, karena apa? Kalau ilmu itu akan menjaga kita. Nah, sedangkan harta itu adalah kita yang menjaga. Nah, jadi ini alasan kedua. Kenapa kok lebih mulia ilmu? Ya, lebih penting, lebih utama ilmu daripada harta. Jadi alasan yang kedua karena ilmu itu akan menjaga kita, sedangkan harta itu kita yang menjaga. Ini jawaban yang kedua. Fadzaba mongko lunga sapa akhir. Bihadza jawabi kelawan gawa iki jawaban. Faja'a mongko teka sapa wahidun wong kang sapa wahidun siji wong, ya, datang orang ketiga. Minhum kang tetep saking 10, ya. Wa sa'ala lan takon sapa wahid. Kama sa'ala kama kaya barang sa'ala kang den takokake. Ing ma sapa al awalu wong kang awal. Ya, pertanyaannya sama, lebih utama ilmu apa? Harta. Ya. Wasanilan wong kang kaping pindho. Jadi sama seperti yang ditanyakan oleh sebelumnya tadi. Fa'ajaba mongkon jawab sapa Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, Sayyidina Ali radhiyallahu an, wa qala lan dawuh sapa Sayyidina Ali, al ilmu tawi ilmu iku afdhalul luweh utama. Nah, jadi lebih utama ilmu daripada harta.
minal mali katimbang saking bondo. Faqala mongko ngucap sapa Wahid bi ayi dalilin kalan endi dalil. Napa alasane kok luwih mulia, lebih utama ilmu daripada harta. Faqala mongko dawuh sapa Sidina Ali li sahibil mali. Li sahibil mali iku tetep keduwe wong kang duweni bondo iku aduun satru kasirun kang akeh. Wali sahibil ilmi lan iku tetep keduwe wong kang duweni ilmu iku sodikun utawi konco kasirun kang akeh. Jadi alasan yang ketiga, jawaban dari Sayyidina Ali, orang yang memiliki harta itu musuhnya banyak, akan banyak dimusuhi oleh orang. Sedangkan pemilik ilmu itu akan mendapatkan teman yang banyak. Nah, jadi ini alasannya lebih utama ilmu daripada harta. Alasan yang ketiga yaitu pemilik harta itu musuhnya banyak, akan dimusuhi banyak orang. Sedangkan pemilik ilmu itu temannya banyak. Fadhahaba mongko lunga sapa Wahid. Orang yang ketiga pergi. Bihada jawabi kelawan nggawa iki jawaban. Wajah alan teko sapa al-akhir wong kang weneh. Datang orang keempat. Faqala mongko ngucap sapa akhir, al ilmu ana ta utawi ilmu afdalu iku afdalu luwih utama. Al malu utawi bondo. Pertanyaannya sama, lebih utama ilmu apa atau harta? Faqala mongko dawuh sapa Sayyidina Ali al ilmu utawi ilmu iku afdalu luwih utama. Jadi lebih utama ilmu daripada harta. Faqala mongko ngucap sapa mongko ngucap sapa akhir bi ayi dalilin kelawan didalil. Qala dawuh sapa Sayyidina Ali idza sarafta nalikane nasarufake sira minal mali saking bondo fa innahu mongko setuhune bondo iku yang kusu sudo apa bondo. Wa idza sarafta lan nalikane nasarufake sira minal ilmi saking ilmu iku yazidu tambah apa ilmu. Nah, jadi alasan yang keempat ya yang diberikan oleh Sayyidina Ali bahwasanya lebih utama ilmu daripada harta, alasannya yaitu kalau harta itu diberikan akan habis, akan berkurang. Sedangkan ilmu apabila engkau berikan maka akan bertambah. Nah, jadi ini alasannya lebih utama ilmu daripada harta. Nah. Fadhaba mongko lunga sapa akhir bihadal jawabi kelawan gawa iki jawaban wahadara lan teka sapa akhir wong kang weneh. Datang orang yang kelima. Fasa'ala mongko takon sapa akhir kama kaya barang sa'alu kang padha ya. Kang padha takone ya, kaya wong-wong mau. Faqala mongko ngucap sapa akhir al ilmu ana ta utawi ilmu iku afdhalul luwih utama amil malu utawi bondo. Luwih utama ndi? Ya, lebih utama mana? Harta daripada ilmu daripada harta. Faqala mongko dawuh sapa Sayyidina Ali, al ilmu utawi ilmu iku afdalu luwih utama minal mali katimbang saking bondo. Ya, dijawab oleh Sayyidina Ali. Lebih utama ilmu daripada harta. Faqala mongko ngucap sapa akhir bi ayyi dalilin kelawan didalil. Ya, apa alasannya? Qala dawuh sapa Sayyidina Ali iku sahibul mali wong kang duwe bondo iku yud'a den undang sapa sahibul mali bi ismil bukhli kelawan aran medit wal lu'mi lan bengis atine. Wa sahibul ilmi utawi wong kang duweni ilmu iku yud'a den undang sapa sahibul ilmi bi ismil idhami kelawan sebutan agung wal kirami lan mulya. Ya, alasan yang kelima yang diberikan Sayyidina Ali ya, kalau pemilik harta itu bakal dijuluki orang yang medit, orang yang
bengis. Ya, biasanya orang kalau sudah banyak hartanya, istilahnya kami donyonen, yaitu hatinya akan keras. Ya, maka ya bisa jadi kalau sudah menjadi budak dunia, itu mereka menjadi pelit, mengeluarkan harta itu menjadi eman. Ya, jadi seolah-olah arep ngetokne bondone iku eman, dadi wong medit karena mereka sudah istilahnya diperbudak oleh dunia. Ya, ingin memperkaya diri. Ya, seneng lek duwe bondo akeh. Ya, lek ditokne ya eman. Ya, naudzubillah min dalik. Nah, sedangkan orang yang berilmu itu akan dijuluki ya, akan dijuluki atau diberikan sebutan yang mulia. Ya, biasanya disebut al-alim, ya, al-ulama, ya. Napa niku ar-rasikhuna fil ilmi, ya, sebutan di dalam Al-Qur'an seperti itu. Jadi orang-orang yang diberikan ilmu, ya, ar-rasikhuna fil ilmi kalau dalam Al-Qur'an itu. Maka sebutannya bagus bagi orang-orang yang berilmu itu. Nah, terus fadzahaba mongko bali sapa akhor. Bihadzal jawabi kelawan gawa iki jawaban wa hadara lan teka sapa khawarij kang weneh. Ya, datang orang yang keenam. Wa sa'ala lan takon sapa akhor andalika saking mengkono-mengkono pitakon sadurunge. Faqala mongko dawuh sapa Ali. Al ilmu utawi ilmu iku afdalu luwih utama minal mali ketimbang saking bondo. Nah, jadi lebih utama ilmu daripada harta. Faqala mongko ngucap sapa akhor bi ayyi dalilin kelawan endi dalil? Napa alasane kok lebih utama ilmu daripada harta? Qala dawuh sapa Ali al malu utawi bondo iku yuhfadu den jaga minas sariki saking maling. Wal ilmu utawi ilmu iku la yuhfadu ora den jaga apa ilmu minas sariki saking maling. Alasan yang keenam, dawuh Sayyidina Ali, kalau kamu memiliki harta, itu kamu mesti menjaganya dari pencuri, mesti mbok jaga teko maling. Nah, sedangkan pemilik ilmu itu tidak perlu dijaga. Nah, tidak usah dijaga pun tidak akan khawatir hilang, tidak khawatir dicuri oleh maling. Nah, ini alasan yang keenam. Jadi dari tadi itu pertanyaannya sama tapi dijawab berbeda-beda oleh Sayyidina Ali. Nah, jadi yang keenam ini jawabannya kalau ilmu itu tidak perlu dijaga dari kalau harta itu mesti dijaga dari pencuri, ya, mesti dijogo. Tapi kalau pemilik ilmu itu tidak usah dijaga, tidak masalah. Ya, ilango ya ora apa-apa. Nah, malah manfaati ya. Jadi kalau orang yang mencuri ilmu kita itu ya malah alhamdulillah. Ya. Kalau itu ilmunya bisa menjadikan manfaat bagi dia. Ya. Minas sariki saking maling ya. Fadzahaba mongko bali sapa akhor. Bihadza jawabi kelawan gawa iki jawaban ya. Orang yang keenam tadi sudah pergi. Wa hadara lan teka sapa khawarij akhara kang weneh ya. Datang orang yang ketujuh. Wa sa'ala lan takon sapa akhor anhu saking Ali. Faqala mongko dawuh sapa akhor bi ayyi dalilin kelawan endi dalil. Ya, jawabannya sama, kemudian menanyakan alasannya. Alasannya apa? Kok lebih utama ilmu daripada harta? Qala dawuh sapa Ali, sahibul mali utawi wong kang duweni bondo iku yuhasabu bakal den hisab sapa sahibul mali yaumal kiamati ing dalem dina kiamat. Wa sahibul ilmi utawi wong kang duweni ilmu iku yasfa'u aweh syafaat apa sahibul ilmi yaumal qiyamati ing dalem dina kiamat. Ya, alasan yang ketujuh, orang yang memiliki harta itu nanti ketika hari kiamat itu bakal dihisab. Nah, sedangkan orang yang memiliki ilmu itu nanti ilmunya bisa memberikan syafaat. Nah, ini jawaban yang ketujuh. Fadzahaba mongko bali sapa akhor bihadzal jawabi kelawan gawa iki jawaban.
Wa ja'alan teko sapa khawarij kang akhara kang weneh. Wa qala lan ngucap sapa Ali al ilmu ana ta ilmu lan ngucap sapa akhor ya. Ini datang orang yang ke-8 ini. Qala ngucap sapa akhor al ilmu ana ta utawi ilmu iku afdhalul luwih utama amil malu utawa bondo. Ya, lebih utama mana harta dan ilmu dan harta. Faqala mongko ngucap sapa Ali, faqala mongko dawuh sapa Ali, al ilmu utawi ilmu iku afdhalul luwih utama. Nah, dijawab bahwasanya lebih utama ilmu daripada harta. Faqala mongko ngucap sapa akhor bi ayi dalilin kelawan endi dalil. Alasane nopo? Qala mongko dawuh sapa Ali. Al malu utawi bondo iku yang dari rusak apa bondo bitulil muksi sebab suwene leren. Wa mururiz zamani lan liwate mangsa. Wal ilmu utawi ilmu iku layan dari ora rusak apa ilmu. Wala yabla tegese ora rusak apa ilmu. Nah, jawaban yang ke-8 bahwasanya harta itu akan rusak ya seiring lamanya. Kalau harta itu semakin lama ditimbun ya atau dijarno, dijarne wae itu kan lama-lama menjadi ya rusak ya seiring niku lewatnya waktu. Nah, sedangkan ilmu itu sampai kapanpun juga tidak akan rusak. Nah. Fadhaba mongko bali sapa al-akhor wong kang sapa akhor ya bihadal jawabi kelawan gawa iki jawaban. Wa khadara lan teka sapa khawarij akhoru kang weneh. Kemudian datang orang yang ke-9. Wa sa'ala lan takon sapa akhor, faqala mongko ngucap sapa akhor al ilmu ana ta utawi ilmu iku afdhalul utama amil malu utawi bondo utawa bondo. Jadi lebih utama mana ilmu dan harta. Faqala mongko dawuh sapa Ali. Al ilmu utawi ilmu iku afdhalul utama. Faqala mongko ngucap sapa akhor bi ayyi dalilin kelawan endi dalil. Alasane napa? Faqala mongko dawuh sapa Ali al malu utawi bondo iku yuqassil qalba ngatosake apa bondo al qalba ing ati. Iku yuqassi ngetosake apa bondo al qalba ing ati. Wal ilmu utawi ilmu iku yunawwiru madangake apa ilmu al qalba ing ati. Nah, jawaban yang ke-9 dari Sayyidina Ali alasannya itu kalau harta itu akan mengeraskan hati, sedangkan ilmu itu akan menyinari hati. Fahadaba mongko bali sapa akhor bihadal jawabi kelawan gawa iki jawaban wa hadara lan teka sapa al-akharu khawarij kang meneh. Datang orang yang ke-10. Orang yang terakhir nih dari kaum khawarij. Fasa'ala mongko takon sapa akhor ang dalika saking mengkono-mengkono masalah sing kasebut. Faqala mongko ngucap sapa akhor al ilmu ana ta utawi ilmu iku afdhalul luwih utama amil malu utawa bondo. Ya, pertanyaannya sama. Faqala mongko dawuh sapa Ali al ilmu utawi ilmu iku afdhalul luwih utama. Ya lebih utama ilmu daripada harta. Faqala mongko ngucap sapa akhor bi ayyi dalilin kelawan endi dalil alasane nopo? Qala dawuh sapa Ali sahibul mali utawi wong kang duweni bondo iku yadai ngaku-ngaku sapa sahibul mali ar-rububiyyata ing sifat pangeran. Bisa babil mali kelawan sebab bondo. Wa yadai lan ngaku-ngaku sapa sahibul ilmi wong kang duweni ilmu iku al-budiyyata ing sifat kumawula. Jadi alasan yang terakhir, jadi bagi pemilik harta itu pasti mereka biasanya itu menjadi sombong, ya biasanya menjadi sombong seolah-olah mereka itu ya mensifati bahwasanya seolah-olah dia itu punya sifat ya ketuhanan, ya sombong bahwasanya seakan-akan harta itu adalah dia yang memiliki.
Seolah-olah harta itu adalah kekuasaannya dia. Nah, sedangkan orang yang memiliki ilmu itu akan mengaku sebagai seorang hamba, ya, akan menjadi orang yang rendah hati. Ya, karena tadi disebutkan di sebelumnya tadi, karena ilmu itu akan menyinari hati, yang menjadikan hati itu menjadi lunak. Nah, jadi ini tadi beberapa alasan ya terkait pentingnya ilmu daripada harta yang telah dipaparkan oleh Sayyidina Ali. Ya. Falau sa'aluni mongko lamun padha takon sapa wong-wong Khawarij ni ing ingsun an hadza saking iki masalah. La ajabtu mongko nyekti jawab ingsun jawaban akhara kang meneh. Jadi ya wis tak jawab, ya sudah saya jawab dengan jawaban yang berbeda-beda. Madumtu selagine langgeng ingsun. Ya, jadi Sayyidina Ali mengatakan, ya pokoknya kalau ada orang yang bertanya tentang apapun ke saya, ya, selagi saya masih hidup pasti akan aku jawab. Ini tantangannya dari Sayyidina Ali. Ya, karena tadi sudah dibuktikan ternyata ketika ditanya dengan satu pertanyaan, Sayyidina Ali ini menjawab dengan pertanyaan yang berbeda-beda. Ini membuktikan bahwasanya Sayyidina Ali itu adalah orang yang berilmu. Ya. Faja'u mongko padha teka sapa Khawarij wa aslamu lan tunduk sapa Khawarij kulluhum sekabehane Khawarij. Nah, akhirnya kaum Khawarij itu tadi manut, ya, karena jawaban Sayyidina Ali tadi itu tunduk dan mereka mengakui bahwasanya Sayyidina Ali itu benar-benar adalah pintunya ilmu, ya, membuktikan bahwa Sayyidina Ali itu adalah benar-benar orang yang berilmu. Nah, maka itulah tadi pentingnya kita itu lebih mengutamakan ilmu daripada harta. Ya, maka juga ada yang mengatakan bahwasanya bekerjalah, ya, seakan-akan kamu itu akan hidup selamanya. Ya. Terus kemudian apa? Beribadahlah seakan-akan kamu itu akan mati besok. Ya, ini adalah sebuah ungkapan yang menjadikan motivasi untuk kita. Ya, jadi ya antara mencari ilmu dan harta ini juga harus seimbang. Ya, jadi kalau orang yang memiliki harta kemudian dalam mentasarufkan hartanya itu didasari dengan ilmu, maka harta yang dimiliki itu insya Allah akan menjadikan berkah, ya, akan memberikan manfaat bagi pemiliknya. Ya, sedangkan yang dikejar itu hanya harta saja tanpa memperdulikan, tidak didasari dengan ilmu, maka harta itu akan menjadikan musibah bagi kita. Ya, maka memang penting, ya, apa yang didhawuhkan oleh Rasulullah, ya, utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Ya, jadi tuntutlah ilmu, ya, selagi masih dari buayan ibu di dalam kandungan sampai nanti ke liang lahat. Nah, jadi mencari ilmu itu memang harus, ya, harus. Baik, jadi itu tadi pentingnya ilmu daripada harta seperti yang didhawuhkan oleh Sayyidina Ali. Baik, demikian untuk pembahasan kajian kitab Usfuriyah pada kesempatan kali ini. Insya Allah akan kita lanjutkan nanti pertemuan selanjutnya, yaitu masuk pada hadis kelima. Baik, saya cukupkan untuk kajian hari ini. Kurang lebihnya mohon maaf. Wallahu a'lam bishawab. Alaf minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.